Na sei kum hei, tingkum kathan laatowna meic guayna neihlana bam khang e twna ning e. Na tingkum kathan tuang vision, mei khou taanc kai khang, kumna taanc kai khang, rui kai khang twmei tuang plan azuh guay, khatni project azuh guay kaikhun kaikhun tuang, baihbaihmei tuang, alau nunc tuang vision ni naina bam khang e, puipu swmei tuang vision ni naina bam khang e, khatni kaikhun kaguayna tuang vision twmei ni naina bam khang e twmei lungning khou na ningtowmei tuang nai. Na sei kum rui na, UNO tuang, UN tuang theilayna official designated names for 2026 hei tabui cho tw ti thu, International Year of the Women Farmer ta sa e. Ntumei guay rui na, farmer tuang tingkum ni ntumei guay tuang kadai swna. Mei khou tabui cho the ntumei guay tuang role hei, lau ruaimei khou pu, khouringh ruaimei khou pu, mei hei kaniw mpeyna crucial sw e kaniw tuang role, ntumei twmei tuang role ti hei recognize lou kho twmei hei, UN rui na declare sw kan tuang the mei hei. Kadai sw ntumei khang privilege swmei tuang tingkum swn tii di kho twlou tuang the. Mi ke sei hei Sunday khat khat khang ntumei guay thu khang rawmei kummei ni, kummei di ke thu kumna, kadau kadat gaymei guang datmei ganv ni na, Ravguangc rui na kadau gaymei tiilou pung e tw ning e. Kumna kaneimei khou UNO rui na designated swloumei hei tingkum hei, Year of Reconciliation tu kummei khat khatna sw e asei kum hei kathumh tiilou tuang. Mei khou khat dat rui na International Year of Volunteers for Sustainable Development twmei ni nai the. Sustainable development hei tabui cho twmei mei guay ni thay kan e. Piuna bam khang development swna piuna bam khang kete resource ta tina exhaust sw mak twna piuna bam khang twmei ni focus sw di kho samei. Mei thu kage naimei ta piu tiki thu piu ngam mak khang aniu tuang future generation khang ni zauclou di kho twmei tuang khat the. Na khat rui na, International Year of Rangelands and Pastoralists sa dat tuang. Phuay tuang kandih khou tabui tuang, range ni mei guayna thay the ni, rangeland mei kaguayna hei protect swlou da bam khang resources kaguay, natural resources kaguay mei hei aniu zauclou di kho twmei ni, UN rui ni tamna declare swlou kan the. Mei khou tei asei kum aniu kaikhunmei kaguay hei ni, khatni phuamlingmei maansei guay hei ni, tabui ta aniu tuang resolution hei, 2026 tuang resolution hei tabui cho twmei nai bam kan e twmei lungning khou kumna ning e. Asei scripture reader rui palou kanmei, Proverbs 29:18 khou salou kanmei tei, Ravguangc rui na ndauhloumei makmei bam twn tei maansei guay zinzin zazana lung e ta sa e. Na English khou hylouna bammei hei, Where there is no vision, the people perish, but he that keepeth the law, happy is he. Vision makmei twn maansei guay zinzana lung the. Tiki Ravguangc tuang lat piuna bammei guay tei thu kamei neihla puni e ta sa e. Na kandih khou hei aniu zauclou khou, tingkum tingkum khou lungc guangna bammei khou hei kaganv hei kalai the. Kakum kaganv hei kalaina bam e. Kummei tiki tabui kalai cho, kalai mak cho twmei aniu zauclou khou, aniu tuang destiny hei ni kalaina bam nuh e. Tingkum kathan twmei hei lungctowna bam hei Ravguangc tuang gift gaymei khat the. Kummei tiki thu Ravguangc rui na aniu khang panty rarih gaymei tiilou bam e tiki, aniu khou vision twmei mak ge tei, tingkum kathan tiilouna bammei, aniu tuang panty kathan laatowna bammei hei nsa taanv puni tw tuang e. Mei hei waste sw ni tuang. Kummei zaeng khou rui aniu panty hei vision mak ge tei, howduhmei mak ge tei, aniu tuang panty hei si kei puni. Khatni aniu tuang phuamling church hei ni vision mak ge tei thu, zaengzaeng kumna kasi keimei tei how puni e tw tuang e. Ravguangc ni ramh kaguayna damclouna bammei, tiilouna bammei kaguay hei katuang purpose akhat thu nai e. Kummei zaeng khou rui aniu khang panty kathan tiilouna bammei, tingkum kathan tiilouna bammei hei ni katuang plan akhat thu naina tiilou tuang e twmei aniu guay makumh akhou tw tuang e. Na zauc tho, tau tho, vision ta samei khou tabui cho, aniu zauclou khou, aniu Ruangmei tuang Bible khou hy than thiak twna palou kan themei khou thu tabui cho ti tei, Ravguangc rui ndauhloumei makmei twn twna sa e. Vision twmei hei aniu khou mikphaeng zaucduna twmei tini vision ta kaw e. Kummei ki Bible rui na mean swmei hei Ravguangc rui ndauhloumei, Ravguangc tuang plan, Ravguangc tuang law, aniu guay lungc kei nimei duan khang ndauhloumei ti e. Ravguangc rui na ndauhloumei khou tei aniu guay zaucloumei kaguay hei aniu sangaymei the. Kummei tiki Ravguangc tuang lat ndauhloumei tei aniu kinglou makmei, zauclou makmei mei twn thu, zin zin zan zana panty hei disorganize swna kaikhit kakhitna lungc puni e twna sa the. Mei hei vision twna samei hei Ravguangc tuang ndauhloumei khou tabui cho tw ti thu, Aniu lungc guang namei tuang panty, aniu tauna nunc khatni aniu tuang panty kaguay khang future plan guang namei tuang picture tiiloumei the. Mei kiu tabui cho twmei aniu zauclou khou, aniu rui karamna bam nuh de. Aniu hei panty khou goal akhat set swna lungcmei thu mpeyna nai the. Goal akhat damclouna mei ta gang tang khang twmei hei ni gay hakmei tuang plan e kummei ki thu, Ravguangc, Bible rui samei thu, mei tei makmei ta tuang ramhmei, nang tuang goal makmei ta tuang ramhmei, ki vision makmei, Ravguangc rui na ndauhloumei tei makmei tei thu, Ravguangc rui ndauhloumei tabui cho twmei zauc tei thu, Ravguangc rui na tiilouna bammei, Ravguangc katuang maansei guay khang tiilouna bammei guay hei, katuang vision tei aniu catch up sw mak ge tei, aniu khang lungcna bammei tuang direction hei maan puni e twna sa e. Na Ravguangc rui tiiloumei vision nang aniu khou tiiloumei tei aniu laa tow mak ge tei tuang nai tei tabui sw puni bo pi ganv khou, aniu tuang kaikhunc hei pura collapse sw puni, bou puni e. Aniu hei phuamling swna naina bammei ni disorganize sw guang thau puni the. Na kadai swna, chabuan nunc swna bammei ni, puipu swna bammei ni aniu guay hei nchumhmei lanmei tabui cho twmei how mak pat puni e. Taw patna bammei, kandih khou patna bammei, mbaanv khou patna bammei kaguay hei moral compass ta bammei hei makna bammei tabui zaeng cho, Ravguangc rui na tiiloumei tuang vision tei aniu nai ti mak na e. Nchumhmei latmei lun taw hei thayna bam de. Kummei tiki thu, thay e, tiki thu mei tei tabui swna serious swna laalou ni makmei, kabam ganv saek tw na mei hin kariak di thena tana bammei, latna tana bammei, ganv khat khat tuang ta suat pat hei e tw tuang nai ti thu, ningting tin the twna maansei guay rui ningna bammei hei akumh tin cho. Nchumhmei tei lat the tw ningna bammei, khatni latna bammeipu ti hei ningting the, nchumhna rey reyna tana bammei ti hei kamei thu mpang tin de tw ningna bammei hei tabui sw tin cho tw ti thu, vision, Ravguangc rui tiiloumei vision kum mak tin e. Mata khat thu mei hei lungcgay ni kumna, society tii dai thau ni kumna ningna bam nuh e kummei ki thu khamh pi ganv khou, aniu vision makna lungc e ti thu, aniu tuang identity twmei hei, aniu tuang lulung hei tabui cho twmei mathang mathang maan guang puni tw tuang e. Aniu tuang lulung hei taw taw swna tabui tuang lungcna bammei tuang lulung hei na zauclou khou, vision hei mak e tei tabui tuang lulung khou lungc puni bo twmei zauclou khou. Taw sa tu kumna vision na samei howduhmei tini the ki thu Ravguangc rui tiilou bammei tuang law tei piuna lungcmei tei tuang the. Mei hei vision makmei twn hei, aniu tuang identity, aniu tuang destiny tanglou damei bam tei tang mak tuang. Tanglou damei bam tei tang makna maan kamei mpeyna nai the twna sa e. Na maansei kaguayna sa guang pi ganv khou hei, aniu Khrista tei thu laatow the twna sa the. Guloumei laatow the twna sana bam the, kummei tiki thu guloumei khou tabui cho twmei thay mak tuang. Kuakloumei laatow the kummei tiki thu, asei ai ta kuaklou the, ai Ravguangc khou rui ai kuakloumei laatow the kummei tiki thu atuang guang namei tuang panty hei tabui cho twmei how tang ngam mak twmei mpeyna nai the. Kummei zaeng khou rui na aniu tuang tanglou namei bam tei, lungclou namei tuang, Ravguangc rui na meic phauh hei lungclou de twna, lungclou namei tuang rian tei aniu lungc tang makna bammei hei, fail swna bammei, tabui zaeng cho vision mak khou rui. Zauclou khou, Israelmei kaguay ta Ravguangc rui na promised land, Kanan kandih khou duang patlou khang tei, mata khatna tatmei tuang chaeng kham tei tingkum 40 tat re twna aniu Bible record swlou e. Israelmei guay hei Egypt khou rui bang swna bammei tuang panty khou rui thu guduaklou the. Bang swna bammei panty khou rui ningtha tiswlou the kummei ki thu, tanglou namei bam tei sw tang tang mak khe. Kaniw tang makna kaniw towna nunc rui tang dat kan e twna sa e. Tabui zaeng cho mei tei, Ravguangc rui tiiloumei tuang vision tei kaniw guay thayna bam de tiki thu, tabui cho twmei how mak khe. Ravguangc tuang lat tei piu mak khe. Promised land, tanglou namei tuang vision, promised land hei kaniw how mak khe tw tuang e. Kaniw khou hei ramh kazat kazat ariu the, duipui ta tii thiplou the, zinghmei ganv khou muang tei rui na mai swna zaylou the, neih sumei ganv khou muang tiang rui na neihlim swna gumlouna zaylou the. Sarinmei tuang miracle hei kaniw e tow de. Ki Israelmei tuang pri tei aniu kakhatlou pi ganv khou, sarinmei tuang miracle talou e kummei ka Ravguangc tei hei kaniw guay nutna bammei tuang hei the. Aniu guay hei ni guloumei laatowna bam nuh de, ningtha swna bam nuh de tau hei. Khrista paan rui ai gulou the, ata gulou the twmei khou, aniu guay hei mpeyna khang zaeng gayna proclaim sw bam nuh de. Tiki thu vision tanglou namei bam tei tangmei ti thu, aniu guay tei ni kummei tuang nutmei tuang nai ti thu, aniu tuang saengkam, aniu tuang destiny tanglou namei tuang bam tei tang makna delay sw bam nuh e. Mei ni ramh mak ge, Israelmei tuang panty khou hei sarin sarinmei tuang taanv talou kan e. Kummei tiki, Ravguangc tuang promise khang suang kaniw rui kamei, kaniw mik rui howmei ta kaniw lwm diang the. Pary tei aniu how e, Israelmei guay ruina promised land khou tei, riatloumei tuang kandih Kanan kandih khou tei gutna zauc timei khou tei, spy duloumei tei ni maansei gaanvsaekc zauc kaniw khang, kandih ram gay khou kum cho, katha kabum khou kum cho zauc tho twpui ganv khou zauc ta the. Zaucna guang dat hanmei khou tei report tei gay hak the. Kaniw tuang phuning phunu ni mpeyna gay e, kandih ni gay e, mpeyna khang kara gaymei tuang kandih e. Kummei tiki, mi tuang kandih khou lungcna bammei maansei guay tei, maansei saengdaimei, aniu lat khou sa tei laengtuang kummei rana di the. Kaniw guay tei akumhna aniu athung ngam nina, kaniw guay tei aniu rui ta kumhna lungc diang ngam nina cho. Maansei guay ruina kum sa kan bo, Joshua, Caleb rui thu tat di kho, Ravguangc tuang promise aniu khou nai e sa e. Kummei kiu thu maansei gaanv ruh hei thu tat nang e. Sarinmei maansei nunc tei Nephilim tuang kiktat khwang the tw kaniw sa e. Laengtuang kummei rana maansei rui tat ti tei dimei, kai building san san saengmei nunc tei hei, aniu kumna athung ngam nina, kaniw khou kungmei tuang mpeyna nai the. Kaniw tabui tuang lulung khou lou kan cho aniu how e. Ravguangc tuang promise tei khang suang kaniw rui mik rui howmei ta giant, laengtuang ta howpui kaniw ping the. Asei aniu hei ni Ravguangc tuang promise laatowna bam nuh de. Nang na di the, Ravguangc na di the twmei aniu laatowna bam nuh de. Gut tho twpui ganv khou aniu khou tagutmei ti hei laengtuang azuh howna bam nuh e. Aniu khou tatgutmei khou khamnammei laengtuang hei padik howna bam nuh de. Aniu ta khamnam nimei nunc, Ravguangc tuang promise ta aniu lwm makna mei ta lwmna bammei tei thu aniu ni tanglouna bam ti tangna delay sw puni e. Aniu khou khamnammei tabui bui nai bam cho aniu tuang panty khou, aniu tuang career khou bam nuh e. Aniu tuang kaikhunc kasiamh thau khou bam nuh e. Khatni baihbaihmei aniu tuang zaat kasiamh khou bam nuh e. Sarinmei tuang obstacle thu nai puni, laengtuang twmei giants aniu khou tei ding athung nimei padik naina bam nuh de. Tiki thu Ravguangc tuang promise tei thu aniu khou suai zat zat makmei e. Nang aniu tabui tei how tuang, Ravguangc tuang promise tei howna bam tuang ni, laengtuang tei howna bam tuang twmei aniu question sw khou. Asei kum taanc kei nimei tuang duan khou hei, 2026 khou hei, tat gut nimei tuang tat taanv khou tei, nang rui taanv nimei tuang saengkam khou tei laengtuang rui padikna dingna bam khou nuh e. Sarinmei maansei guay rui bui baeng sina nang ta ding athung ni kum bam nuh e. Mei tei howna nang pingna bam tuang, or kummei tei Ravguangc tuang promise tei nang sintipna bam tuang mei aniu question swlou khou. Or Israelmei kumcna aniu guay hei hanna tat nang e. Ravguangc rui nang khang di the, gutla tho tw bam khou se gutla pingna bammei tuang lulung khou bam ti thu, aniu ni tingkum riakdei kaganv lana bam nuh e. Aniu kuakloumei laatow, ningtha swmei laatow bam se thu aniu vision twmei hei Ravguangc rui tiiloumei tuang vision mak e tei hei ta puni ti the. Mei na rap makmei, lwmloumei kaguay ruina kuakloumei laatow de kummei ki thu, guang nimei tuang panty tabui cho twmei how mak tuang. Nang ta kuaklou the, ai kuakloumei laatow the ki thu ai lungc guang nimei tuang panty hei e twmei tei, lungcmei phaan tei, hu duan tei howmei phaan tei thei zingrihna bammei azuh guay ni naina bam nuh e. Aniu mei hei thei zingrihmei twmei hei ni tabui zaeng cho ti thu hu khou guang nimei Ravguangc tuang promise tei zauclou mak khou rui thei zingrihmei tuang panty ni guang tuang e. Thei zingrihmei twmei hei mpeyna khang, aniu khang danger sw liammei tuang akhat re. Taanna bammei ganv khou hei, taanclou khang the ki thu past life tei tin karihlou datmei twmei hei mpeyna khang kungmei tuang, aniu khang mpeyna khang thiammei tuang lulung khou khat guangmei tuang nai e twmei how e. Genesis 19 tuang 26 khou tei how e, Lot now tuang pary tei. Lot now hei kumhmei mei cho, Lot ta sameipu hei tabui cho aniu pary tu thay ngam the ara ta mak sini. Ravguangc ruina Lot tuang kaikhunc the Sodom Gomorrah khou ruina gulou the, tat pat thona tat pat tuang ni the. Kakai khunc guay tei tat pat the, Lot now hei ni tat pat cham tuang de. Sodom khatni Gomorrah tuang kandih khou tei Ravguangc tuang lungpuam kailou nimei tuang kandih khou rui gulou the. Nang ta kuaklou the, nang kai lang ta tat pat thona, Lot now hei ni tat pat cham tuang de. Ki kandih tei kamut kamaina bam khou tei akumh si cho ta kamei thei zingrih de re tei sa e. Thei zingrih khou tei tabui sw kan bo, aniu pary how the ni thay the. Lot now tei maansei sw bam tei tei tiang guat ka the na sa the. Thei zingrihmei twmei hei ni hei the. Aniu ti hei thu kuakloumei Ravguangc rui thu kuaklouna bam nuh de. Sei kum tuang tingkum khou hei, tat kamei tuang tingkum khou tei ruina aniu hei Ravguangc rui nzianlouna, aniu ta Ravguangc ta kuaklouna, panty rarih gaymei tiilou the, gay ding the twna aniu hei hu biak thang zauc na tat gutmei phaan, tat kamei tuang tingkum ta mi sw dat ding e twna hanlou e tw tuang nai ti thu, Aniu guay ni Lot now khou relation cham nuhmei tuang mpeyna nai e. Asei tingkum kathan thu laa tow the, panty kathan laa tow the, kummei ki thu aniu tuang tat kamei tuang panty rui aniu guay ti hei tina string attach swna naina pinna bam tuang cho. Mei tuang pinna bam tuang nai the thu aniu guay hei aniu tuang panty examine sw kathan khang kage nai e tw tuang e. Kuakloumei laa tow de, ningtha swmei Ravguangc rui tiilouna bam de. Kummei ki aniu hei Ravguangc rui tiiloumei tuang vision twmei how mak ge tw nai the aniu tuang panty hei tanglounamei tei tang ni tuang ramh mak khe. Ravguangc rui datloumei tuang hiangrang hei tingpuk lungc tang kani khou aniu ta datlou bam nuh e. Tiki khat aniu guay hei explore sw ping khou rui, Ravguangc tuang promise tei how mak khou rui, khat akum mak ge tei Ravguangc tuang promise ta lwm mak khou rui, aniu mik howmei na ta lwm khou rui na, aniu tuang panty hei ni kum tuang delay swmei mpeyna naina bam nuh e. Na khat da rui na, Luke 15 tuang 25 khou, pakmaan tat kamei tuang pari, prodigal son ni kana pakmaan tat kamei tuang pari khou tei how e. Kana pu hei pakmaan tat the. Kapu khou rui duna tat the, kamei realize na guang da han the. Kapu mpeyna neihla e ta sa e. Na pu swmei guay, puipu swmei guay thay kan e, mei khou rui thay suina thay kan e. Kana akhat rui na latpiu makna bammei tei, latpiuna guang dat pi khou mpeyna neihla khwang e. Neihla kanmei tuang picture tei aniu how e. Kummei tiki, pakmaan tat kamei pu tuang kachai bungc tei thu kum bo. Kamei hei kapu le twna bam cham tan tan de. Kapu rui sasamei khou latpiuna lungcna bam piza the ni pari kum tei thu, kamei complain sw kamei tei, ai thu nang rui sasamei khou piu de. Nang khat nang, kummei tiki thu, nang rui neih khatna si, apammei guay le tei neihlana ta thuna zulouna khat se tiilou mak ge tw sana bammei tei, kalat kummei tei thu, kapu rui sasamei tei kamei latpiu khang lungcna bam ting khwang e. Kapu le lungcchapmei twmei hei kapu tuang inheritance kaguay, kapu ta latliam makmei twmei hei mpeyna khang, kapu rui na lung kunlou nuhmei tuang mpeyna nai e. Lung kunlou nuh hak khwang ding e. Kummei tiki thu kamei fail swmei khatna nai e. Tabui cho tw thei, kapu rui na kana maanna gang dam tei neihla bangmei kapu tuang neihlamei ta kamei howlou kan mak khe. Karana khang, ai thu kum bam sin nang kum mak twmei tuang ti kapu ta nutna bammei tei, nang daeng khou ai latpiu twn tanna dungcna bam de. Tiki mei na maan tat kamei nang tuang syanlan sw maan kamei pu thu nang rui neih di neihlana bam thu tabui cho. Kamei sa kan e. Kapu daeng khou bam dan tanmei pu de. Aniu guay hei ni Christian swna Ravguangc le ta bam cham de ta aniu claim sw bam nuh de. Ravguangc bumaengh le ni bam cham kak bam nuh de aniu guay hei. Ravguangc tuang bumaengh rui na protect swlouna bammei, Ravguangc bumaengh rui na Ravguangc rui provide swlouna bammei, tiilouna bammei, tuzang khang tiilouna bammei, pumh gaymei rih gaymei aniu laatowna bam nuh de. Kummei thu Ravguangc tuang chwn hei tabui cho, Ravguangc tuang lungning hei tabui cho twmei aniu fail swna how mak ge tw tuang nai tei thu, heipu tei kum puni e. Prodigal son, pakmaan tat kamei pu tuang kachai bungc tei kum puni e. Kapu tuang chwn kamei thaylou makmei, bam cham nan tana kapu tuang neihla, kapu tuang ryanra ta kamei thaylou kan mak ge. Kapu tuang protection ta kamei laatow e, kapu tuang provision gayna kamei laatow de. Kapu tuang neihlamei ryanramei lun tei how kan makmei tei, nang aniu ni sei faithfully ravkai kuna bam nuh de. Christianmei the twna proudly aniu guay declare swna bam nuh de. Rav kalumlikna bam nuh de. Asei fasting ni laa the, mei guay ni hei tingkum regular basis khou fasting ni laana bam nuh de. Tiki thu, pakmaan tat kamei pu tuang kachai bungc tu kumna aniu guay ni lungning hei Ravguangc tuang chwn thay makna bammei tei thu kum ne. Suaihiam laa biu rap rammei tuang condition khou tei aniu maansei tuang mikzau khou zauc tei thu, kapui kapu lat piuna bammei, kapu tuang lat tei khat si lamhian makna bamna bammei hei, kapu tuang suaihiam tei thu laatow biu rapmei ding e tei ning e. Kei thu kamei hei fail sw the, kapu tuang intimacy tei kamei gat e na. Bam chamna bam se khat tuang lung lat thay makmei twmei thu rap mak khat intimacy thu gatmei tuang nai e tw tuang e. Aniu guay hei ni kum bam tuang cho twmei aniu zauclou khou, Ravguangc rui tiiloumei tuang vision twmei kum mak e twmei tei how puni e. Ravguangc rui ndauhloumei katuang latkaeng twmei khou, nang khang mei thi de, atuang plan, Ravguangc tuang plan hei 2026 nang hei thi de twmei tiilouna bammei, aniu tuang panty tuang tatkeimei duan mei e twmei tiilouna bammei hei aniu mak e tw tuang nai tei thu, aniu hei ni mei tu kumna gaeng swmei tuang, mei pakmaan tat kamei pun prodigal son tuang kachai bungc tu kumna aniu gaeng swmei tuang lungning pat puni de. Ai nang daeng khou bam dan tan e tiki nang khat se kumlou mak ge twmei hei claim swmei tabui cho, kamei kagaeng sw khou rui de. Hei tu kumna aniu guay ni gaeng swmei tuang kachaeng hei mpeyna nai puni e. Kummei zaeng rui aniu tuang panty hei aniu check swlou khou aniu vision naina bam de cho twmei tuang the. Aniu tuang panty khou hei vision twmei, Ravguangc ryanriatloumei twmei, ndauhloumei ta aniu how e tw twmei thu aniu tuang panty hei kalaimei twmei nai puni de. Asei tingkum kathan laatowna mpeyna neihlana bam kan e. Kummei tiki, tingkum kathan khou hei, aniu khang vision twmei mak ge tei, Ravguangc rui ndauhloumei twmei kum mak ge tei thu, all problems ni, problem kaguang, problem karan tei aniu guay nai bam kani tuang de. Problem hei karan nai tan ni, tabui sw tan tanna bam kani tuang de. Mei ta suai dat makmei tuang khat nai puni di the. Aniu rui kakhatmei tei kalai mak ge tei, aniu guay tuang lung ta kalai mak ge tei, New Year tuang resolution hei sa de. Bumaengh tuang panty khou spiritual direction hei aniu kalai mak ge tei thu, aniu promise swlou kanmei, covenant laalou kan tuang the bammei kaguay tei, khat sa kalai ni tuang ramh mak ge. Calendar kalai bi zaeng khou rui na ramh guay kalai ni tuang ramh mak ge. Aniu sa ramh e, ramh twmei kakum kaganv kalai guang bi thei layna twna sa e. Kakum kaganv kalai guang bi thei layna ramh guay na kalai pung e tei aniu ning e. Hei tei ramh mak ge, kakum kaganv rui tii kalai ramh mak ge. Aniu guay tuang chwn, aniu tuang lungning, aniu tuang outlook rui na ramh guay tii kalai de. Mi khou tabui khang cho tw tei thu, Ravguangc rui tiiloumei tuang latryan tei, Ravguangc rui ndauhloumei tei aniu rui how pw khou rui aniu hei panty direction hei kalai guang de. Kumna zauc guang pi ganv khou hei, maansei tuang history khou, zauc guang khou ramh kaguayna kalai guang e. Aniu thay ni thayna bam e. Mi khou thu, lungmei tuang standard, living standard hei de kalai guang the, kauh khe khit guang the, medical advancement hei nai the, science tuang advancement hei mpeyna nai the, technology khou kalaimei mpeyna nai the. Maansei khou hei kalaimei twmei tingkum tingkum thei na mpeyna kalai de. Kummei tiki, kalai makmei twmei khatna nai e. Ravguangc rui maansei ta damclou rap ta khou rui, taw nganv kalai makmei khatna nai e. Ramh guay thu kalai ngam the tiki kalai makmei khatna, mei khou tabui cho the. Maansei tuang chwn, maansei tuang lungning. Maansei tuang lungning twmei samei khou, agam agammei tuang paap tuang lungning hei khat si kalai mak tu. Ramh guay standard thu kalai ngam de ki paap tuang lungning khat si kalai mak ge. Rey daw, aniu history khou, history tuang oja guay rui thay sui kan e. Pary tei chu e, guangcdic tanmei khat, guangcdic khat, suanmei khat ta rih adaw lana, nimzayna katuang kandih khang swna laa kanmei. Nimzay tatna bangc khang swna tat kanmei ni. Na, rey daw, Chinese mei tuang history khou kummei a khat sana bammei ta, Mongol mei tuang ganv khou tei captive khat ta rih dawna, kailuang khat ta, guangcdic khat ta nim, rih daw lana nim towmei nunc ti hei bangc swna lamei hei, kaniw zauc khou, mei, tan ra raw heng heng lou tei kaniw zauc kum dianglou e twna. Mei khou tabui cho tei tei sin naina bammei ta maan dam mak khang, tatloumei bam khou tu kamei thu bangc the twmei thay kaniw khang. Tatlou bam ta mei bangc the ke nang tabui thumei cho nim towna kamei rui na nang thowkai thumei cho, thowkai bangc cho twmei ta thay kaniw khang. Pakmaan dat nuh mak khang mark swloumei tuang e sa e. Na kumna rai riuna guang e. Khouringh khouna kumna maansei hei lungc guang de. Khouringh khouna hei ni kumna lungc e twna sa e. Aniu tiang kumhmei tei khuay hei ni, khuay dai rui na khuay thiammei guay, khuay thiammei guay tei kumhmei na, kasu kaeng kakap lana kakai khou, kakai ti khut ni twmei za tei ni kummei kei hei mei tuang lulung hei maansei sw ni lungc guang e. Taw hei ni maansei tei literally bangc swna sizin mak ge tw pi lat de. Kiu thu ideologically thu maansei guay ta advance mei guay rui bangc swna kum piuna bammei tuang de. Aniu tuang ideology, aniu rana hei, Ruangmei swna bammei ti hei, Ruangmei tuang identity ta sa pat khangmei zakna bammei hei. Example, best example khat the. Akum tina, Ravguangc rui nang Ruangmei swna damclou e, Zeliangrongmei swna damclou e, ki ai mei rammei na sa pat khang zakna bammei hei akum sw tin cho. Ideologically enslave lou e na aniu guay ti hei. Mei kummei tuang lulung, aniu piuna bammei tuang gadgets kaguay hei, taw thu aniu khou gadgets nganglou the. Companies azuh guay khou mpeyna nganglou the. Mei khou nganglou twmei tei aniu bam ta thay mak khe si. Kum twmei thu alau kaguay hei ni gari kathan than tei la ni the. Phone kathan than patmei tei la ni the. Maansei kaguay ni la ni thau thena. Maansei guay ni tamei tuang technological advancement rui na aniu tei enslave lou dat tuang. Kumna aniu guay tuang economy azuh guay tei drain sw ta kan tuang. Aniu guay tei kum bammei twmei aniu thu thay mak tuang, aniu hei mentally kummei tei technologically, economically aniu guay tei enslave swlou bammei twmei thu khat thay pat mak tuang. Tiki business swna bammei guay, capitalist nunc guay ramhmei baihmei guay twmei tei pat sana swna sana tuang. Maansei tuang kathiak twmei hei baih mak tuang. Ganv khat khat ta mi namna, ganv khat khat ta sintuna, kumna bammei tuang thiak khat se kalai mak tuang. Taw taw hei ni kandih khou seng thau dei thauna bam de ki, kandih le kandih khat hei chuzaeng nuh makna bammei hei tabui zaeng khou rui cho, economic tuang ri patna bam khou rui na tingsaengna khamhmei khou physical ri, adaw khiammei tuang pat kham rap rana bam hei, ramh baihmei zaeng ramh mak ge. Seng thau dei thaumei tuang zu kumna agayna bam tuang cho ta aniu question sw bam nuh e. Kum sw tina, Saengthau daihthaumei tuang zu khou daihthaumei thiak swna agayna bam khou tabui sw tin cho. Maansei tuang lungning thu kalai ti mak na e. Kum tina Bible rui samei, Roman chapter 12 verse 2 khou samei tei, mbaanv tuang lulung khou lay nzei riu twna sa e. Mbaanv tuang lulung khou lay nzei riu kummei tiki thu, nangniw lungning tei tii kalaina twna sa e na. Tii kalaina kalai duak duakmei tuang lung khou transform swlou o. Transform twna samei hei kalai duak duakmei ta, aniu tuang old tuang habits, aniu tuang lulung ta tilui dat makmei. Best example hei aniu direct samei gu rui thayna bammei tei the, metamorphosis ta bammei tuang process ta. Kupui ruina talam pei guan pat kamei tei, butterfly samna bammei kalun gay the ta colourful sw kamei tuang talam ta samna bammei tei, kupui tuang lulung le tabui luinamei nai bo. Khat si luimei mak e, bai tap tap e. Hei tei kum tuang the. Aniu tuang lungning ni tina transform sw o twna sana bam khou, transform kalai duak duak na Bible rui sana bammei khou, nang tuang tat kamei tuang lulung khou tei tabui nungc si tilui dat ri tho. Mei khou tabui khou tii kalai khang cho tei nangniw lungning tii kalai o twna sa tuang. Nangniw lungning tii kalaina lung e, transform swna lung e tei thu, Ravguangc rui chwnmei khou tabui cho twmei nang how puni twna sa e na. Ravguangc rui chwnmei tabui cho, tabui ta gaymei cho twmei nang thay puni twna sa tuang. Asei hei question swna bam nuh e, Ravguangc rui apanty khang tabui ta kahaw tin chuni? Question swna bam nuh e, aniu thay mak bam nuh e. Akum tina thay mak tuang cho, Bible rui samei thu, nang chwn tei kalai pat ri tei nang thay pun de twna sa tuang. Ravguangc rui chwnmei khou tabui cho nang thay puni, tabui ta gaymei cho, tabui ta nthuihmei cho twmei khou nang thay puni de. Bible rui sa, nang ai mei khou thay ngam mak ge tuang nai the aniu question sw khou. Tabui sw twna thay mak tuang cho twmei hei. Nang tuang chwn tei tii kalai duak duak pat ru, mbaanv tuang lulung khou lay nzei riu twna sa e. Hei the, aniu hei revelation sana bammei, vision ta bammei khou hei tei the. Kalai pat ru, Ravguangc tuang lat, Ravguangc tuang law tei zauc o sana bammei tei the. Aniu vision twmei mak ai tei tuang nai tei thu, kalulung tei bam puni, decay sw kei khit khitna, decline sw kei khit puni e tiki thu vision nai tei thu, aniu taw thu lung mak nuh mak khitna survival khangna lungcna bam khou rui purpose akhat, kalam akhat naina phu towna lung puni e. Aniu taw lungcna bammei kaguay hei survival tuang issue khou nai tei tuang nai tei thu khat le khat ta agay gimei pat puni di the. Lungcna bam khou hei, icham chamna ringh khangna de tei tuang nai tei thu, akai kagaymeipu tini ai hei maansei how ni tuang ram ke ai ringh khangna bammei tei. Apui apu tini ai lungcna chapna bammei tiki thu, ai ringh nuh khangna phuna bam, survival khangna phu bammei tei thu, lungc chapna bammei puipu ta nganvna apui apu e na ai how ni tuang ram mak ge. Ai ringh e ti luai the twmei khou pat kani de. Ramh guay sut ni kani thu, ramh guay twmei na kama dut ni puni de. Tiki Ravguangc tuang vision how e tei thu, vision moves people from survival to purpose. Purpose akhat khou rui how puni tei tuang e. Nang agay gina bam khou rui nang ringhna bammei, nang pui nang pu daeng khou nang titiilouna bammei tabui tuang purpose khang cho twmei nang how parap pui nungc tei, mei tuang chwn tei maan puni tei tuang the. Na transform sw khang Ravguangc rui kawlouna bammei hei hei ti e. Ravguangc tuang chwn, Ravguangc tuang chwn hei tabui cho twmei thay khou tuang nai tei nang lungning tii kalai o. Mei khou tabui khang tii kalai sw ta Ravguangc tuang vision tiilouna bammei tei nang thay khang kagi nai e tei tuang the. Na New Testament khou how pi nang khou, Jisu Khrista hei kaziapmei nunc ta khatni kateilaymei nunc ta vision peyna tii e, aniu how e. Kaziap nunc hei khanimei nunc e, Jisu Khrista tuang ziapmei nunc hei. Kummei tiki thu kamei rui kum salou kan bo. Nangniw tei khanimei nunc ti hei, asei thu nangniw ti hei khanimei khou rui maansei nimmei khang tiguatlou puni di the de, sa the ni. I will make you fishers of men. Hei the vision khat tiiloumei. Nangniw kha nimna survival khang nangniw tuang kaikhut khang swna bammei ti hei, support sw khang kha nimna bammei ti asei thu maansei nim khang swlou puni di the, tw bammei vision khat tiiloumei di the. Na Peter khou tini salou kaziap khou tei, Peter the nang hei taw dai khat the. Mei ru khou ta atuang church linglou puni e, tw bammei vision tii tuang e. Jisu Khrista ta encounter sw e tei vision nai e. Apostle Paul hei ni hei ta mei the. Katuang hei, Paul hei, katuang Jihudimei tuang chapriak ta kamei peyna nzianmei de. Kazat ta nzianmei de. Nzian dapui zaeng khou rui na mei tuang chapriak ta tii kalaimei kaguay ta kamei rui persecute swna rai riuna tat bammei pu khat the. Jisu ta encounter sw puni kadat dik tat kamei tei how e. Tabui sw tina vision kalai tina, Ravguangc rui tiiloumei tuang vision kamei how ping how katuang direction bai kan the. Kamei kalaimei tuang panty lungc kan the. Kamei rui Ravguangc tuang hym khang adih khou lungclou kan cho twmei aniu how e. Hei tei the. Asei, Christianmei khat aniu guay swna bammei ni, Khrista ta ariu pui nungc, encounter sw pui nungc aniu hei vision hei kalai puni e. Khatni aniu tuang direction hei kalai puni e. Tingkum kathan lungcna bam e tiki thu, mi tuang vision mai tei thu aniu all problems kalun khana muay kei kani de, mi tuang vision tei mai tei. Ravguangc rui tabui ta kathiak khou kachulou bam cho twmei aniu zauclou khou tu tuang e. Kumna vision hei nai tei, Ravguangc rui ndauhloumei twmei tuang nai tei thu aniu khou discipline twmei ni nai, aniu tuang panty khou discipline nai puni. Tau tau hei society khou patna bammei tuang issue kaguay, kailuang kailuang khou patna bammei tuang issue kaguay tabui cho tw tei discipline mak khou rui, vision mak khou rui gay ta pat tuang de. Bible rui hylou kummei, 29 tuang 18 khou second part khou hyloumei tei, But that he that keep the law, happy is he. Ravguangc tuang lat piumei kaguay thu kamei hei sangaymei e tw sa e. Neihlamei, sangaymei e. Vision makmei tuang, Ravguangc rui ndauhloumei makmei tuang thu zinzana lung puni kamei na khe. Ravguangc tuang lat piuna lungmei tei thu kamaniw tei sangaymei e tw sa e. Ravguangc tuang lat piu thau khou tei aniu discipline twmei hei nai thau puni di the tuang e. Vision rui na aniu ta lat piumei, Ravguangc tuang lat piumei nai puni e. Kummei zaeng rui asei vision twmei hei tabui cho? Aniu salou khou aniu tuang vision hei, asei kum tuang tingkum khang aniu tuang kaikhunc tuang vision hei tabui cho? Ravguangc rui tiilou bammei tuang vision kadai, Ravguangc rui ndauhlou bammei tuang revelation lat hei lat ta dei cho twmei aniu zauclou khou, mei tei howna bammei tuang ni, how makna bam tuang cho? Israelmei kumna kaniw tuang laengtuang na ta howna bam tuang ni, kaniw tuang Ravguangc tuang promise ta howna bam tuang cho twmei aniu zauclou khou, vision nai kani tei Ravguangc rui ndauhloumei nai tei thu aniu hei, ramh twna aniu hei tuang addiction kaguay ni break sw puni. Aniu rui kahawmei aniu tuang lungning chwn kahawna bam kaguay tei ni tina control sw puni e tw tuang e. Aniu vision nai pi ganv khou hei conviction nai ni lung puni. Tau tau hei thu gay tang hei, aniu Christianmei ni de society khou lungmei kaguay hei emotion khou lung e, emotion rui zay e, conviction rau tuang. Emotion hei mei thu aniu tuang feeling gay thang de, superficial surface khou na de. Emotion hei situation kalai pi thei layna kalai kani de, ki conviction thu kalai mak tuang. Nchumhmei tabui cho twmei conviction twmei thu thay puni. Nchumhmei latmei tabui cho twmei thay puni e. Na mei twn thu hei di si twmei tei ding tipna tip puni e. Conviction naimei thu ki emotion khou thu kai kai kaku puni de. Tau tau kandih khou zauc na pun kan khou, media khou bammei guay rui thay sui puni, beibat guay za guay rui thay sui puni e tiki thu, social media khou tana bammei, media khou tina bammei hei chumhmei kaguay hei aniu tuang emotion tei appeal swmei tuang rana de. Situation patna bammei hei chumhmei kaguay ni hei mei rammei kum thena, ngana ta swluai sw tiatna kum bam the, lungcryanrana kum bam the, Israelmei rui na Gaza khou sw kummei tei, maipui azuh guay tei kumlou the, na kum the bammei tau taimei le kaumei patna bammei hei ni media guay tei zauc thu aniu tuang emotion ta peyna appeal sw bam tuang de. Pat chakmei zaeng si chakmei khou ni nai e. Tiki thu gay tang thu emotional level khou rana tatna bam e. Aniu Christian hei ni Ravguangc ta laa tow the bammei khou aniu tuang emotional level khou na zayna bam tuang khwan di thu aniu hei kading ding ni tuang ramh khe kalam khe thu, situation kalai kalai pi thei layna emotion hei thu na kalai kani tuang de. Na conviction twmei nai ti thu, situation kalai bam pu, kalai mak bam pu, aniu tuang ramlum hei thu bam tip tin bam puni. Neihla puni, ryanra puni, nungai bam pu, tui bam pu, conviction nai ni lung kage nai e. Conviction naimei twmei zaeng khou rui na, Paul hei katuang conviction hei how kanmei peyna how e. Philippians 3 tuang 14 khou tei, Paul hei tabui mei cho twmei how e. Kamei sa e, ndih tuang, mbaanv tuang gaeng swmei tat, zei pumc zan pumc khou nganglou khou tu tuang nai tei ai ni nganglou nuh e tw kamei sa e, Paul rui samei. Kaniw sw ai mbu de tw sa tuang. Kamei thu Pharisimei the, law khou master swmei khat the, law khou thay diang liangmei khat the. Greekmei tuang citizen, Roman citizen akhat the kamei hei. Roman citizen twmei hei taw hei privilege peyna phang e, taw taw tuang kida nuhmei tuang e, taw Americamei tuang citizen sung se hianmei tuang de twna ni. Romemei tuang citizen twpui ganv khou hei, Romemei government rui ni kani kahi tow da ngam mak twmei tuang, tabui bui tuang persecute sw da ngam mak, trial sw kai nuh mak twmei tuang privilege peyna nai e. Kamei hei ningtingmeipu e, latrik thaymeipu e. Mi tuang Greekmei tuang literature khou kamei thay e. Hebrewmei tuang law khou kamei peyna thay e. Kum twmei tu sa e. Zei pumc zan pumc tuang khou tei ngang khou tu tuang nai tu kaniw rui gaeng swmei sung akhou gaeng sw, akhou rui hian de, ai rui mbu de tw sa tuang. Mbu e kummei ki thu mei kaguay tei akhang gaeng mak ge. Paul rui sa kummei hei, kamei thay the, maansei rui chakhwang swlou nuhmei pumc de ke mei guay tei gaeng mak ge. Kumna kum sw bo. Mei kummei guay ai laa tow pui zaeng khou rui na, Khrista zaeng khou rui ai tat gutmei twn tei, chup chuna ai thu pak gut the tw sa tuang the se. Mei kaguay tei mei galou the. Maansei guay rui chakhwang swlou nuhmei, Ningting azuh e nai kummei. Maansei guay rui na, as kamei thu Rommei tuang citizen de, Pharisimei kha ningtingmeipu de, literature khou kauh kummei de, law khou kauh kummei de, na sa khwang sw bammei kaguay tei sa de. Jisu Khrista, persecuted Christ. Jihudimei khang thu, Jihudimei tuang master, law tuang cham bammeipu khat rui na, Jihudimei rui na swluai lana ringcthau dat kan bammeipu the, bammei kum tuang the. Tiki thu, kamei thu, I press towards the goal, twna sa na. Tangloumei bam twna ai thu chup chuna gut tuang di the, twna sa the. Paul tuang conviction khou hei e. Kakhou naina bammei kaguay tei, kandih tuang mikzau khou swna thu, chakhwang swloumei pum di the. Tau sa tu kumna privilege nai the, Roman citizen the, Hebrewmei khou, Jewmei khou sa tei thu kamei hei Jihudimei tuang law tuang oja khat the. Society khou chakhwang bam peyna naimei akhat di the. Mei kaguay tei galu du the. Thow kummei zei pum zan pum gaeng sw khou ta tuang nai the ta kaniw sw ai rui hian de, ai rui gaeng swmei bam hian de khou thu ai mei tei galou the. Gutnamei tuang goal, press towards the goal. Ai thumei tuang tei chup chu gut kani the. Conviction tei hei kum sw tin so. Ravguangc tuang tiiloumei tuang vision tei Paul tei thu clear sw the. Asei aniu ni lungcna bammei hei tabui tuang vision rui aniu ta zayna bam bo. Ravguangc rui tiilou bammei tuang vision ta zayna bam ni. Kumna tabui tei aniu ta dingkham dingnamna bammei ta aniu zaucna bam tuang so kakhatlou khou. Israelmei nunc kumna tingkum rekdei la puni ni. Paul kumna tabui bui sw se kandihmei guay khou ta ai ta chakhwang swlou nuhmei pum de kummei kathummei guay ta sa dena pagutmei ta. Mei tuang lulung ta lui ni ni aniu tabui ta sw khou tu zauc khou. Aniu guangnamei tuang duan khang hei, sekum 26 khou hei. Aniu tuang plan peyna naina bam nuh de ki. Ravguangc rui tiiloumei ndauhloumei tuang vision twmei aniu nai khang karam ni bammei ni nai kan di the. Thow kummei mei tei ning pat bu bam puni, Ravguangc tuang vision tei tabui so twmei aniu zauclouna tat gutmei sw khou. Kumna lungc kei lungc kunamei tuang duan kaguay hei Ravguangc khou silouna aniu tuang vision twmei nai khou. Kummei tei thu Ravguangc tuang law tei piumei guay tei sangaymei e twna sa e. Ki Ravguangc tuang law, Ravguangc rui tiiloumei tuang vision makmei tuang tei thu zin zin za zana lung puni twna sa the. Zin zin za zamei tei lung makna kummei ki thu sangay gui gaymei sw khang Ravguangc rui tiiloumei tuang law, Ravguangc tuang vision ti hei aniu laatowna lungmei tuang panty swna lung di khou khatni Khrista khou aniu tuang vision hei kasiamh thau di khou twmei hei dui nina salou ni tuang the. Kingloumei guay khou Ravguangc tuang siam gay ni tiiloumei sw kan di tho. Amen.